2 ปีมาแล้วคิดว่ายังคงน่าสนใจระบบการจ่ายไฟฟ้ากำลังของรถไฟแบบต่างๆ 2 years ago I thought it would still be interesting power supply systems for various train types for the diesel multiple unit or รถดีเซลรางของการรถไฟ OCS system ระบบจ่ายไฟเหนือศีรษะที่ใช้กับสายสีแดง Airport Rail Link OCS system used in the Red Line and Airport Rail Link and Third Rail system ระบบจ่ายไฟแบบรางที่ 3 used in most of the mass transit projects in Thailand. Okay, let's see. รถดีเซลราง DMU ของการรถไฟ Diesel Multiple Unit in State Railway What is การรถไฟแห่งประเทศไทย SRT State Railway of Thailand. Okay. We start with the diesel engine to turn on the generator to generate the electricity, then we convert the AC to DC, and at the same time we send the electricity to what we call static inverter to convert the electricity to various voltages to be used on the train. And on this side, the DC will be once again converted back to AC three-phase system because the motors that normally used in railway trains, they are what we call induction AC three-phase motor or asynchronous AC three-phase motor, which is proved to be most efficient. And we have various types of motors I talking about in my course, but anyway, most of the railway trains in Thailand they use asynchronous AC three-phase motors. So we need to turn the DC back to AC three-phase and feed the electricity to the motors to turn on the wheel. This is for the diesel multiple unit or รถไฟดีเซลรางรถไฟดีเซลของการรถไฟมันจะมี2แบบมันมีดีเซลโลโคโมทีฟอันนั้นคือเรียกหัวรถจักรก็จะเป็นแค่ตู้เดียวแล้วก็ลากรถขบวนตู้รถโดยสารแต่ว่าถ้าเป็นดีเซลรางเนี่ยมันจะเหมือนกับรถไฟฟ้าคือมันจะมีมอเตอร์อยู่เป็นระยะนะครับมันก็จะคล้ายๆรถไฟฟ้าเพียงแต่ว่าใช้ไฟจากเครื่องยนต์ดีเซลแค่นั้นเองนะครับ This one is the OCS system overhead catenary system ระบบจ่ายไฟเหนือศีรษะ This one is being used on the Red Line and Airport Rail Link. We start with the AC 25 kV and then the train would pick up the electricity using the pantograph and then we will transform the 25 kV to AC 425 volt one phase and then the electricity will be fed to convert to DC 1800 volts ก็ไฟจากเหนือศีรษะ25 kV ก็จะเข้ามาทางเพนโทกราฟนะครับแล้วก็จะแปลงลงมาเหลือ425โวลต์แล้วก็จะเปลี่ยน
แปลงอีกทีให้เป็นกระแสตรง 1,800 โวลต์นะครับแล้วก็เนื่องจากว่ารถไฟฟ้านี่อย่างที่บอกไปในตอนแรกว่าจะใช้มอเตอร์ที่เป็นมอเตอร์อินดักชันหรือว่า asynchronous AC 3 เฟสนะครับเราก็จะต้องเปลี่ยนกระแสตรงกลับมาเป็นกระแสสลับอีกครั้งหนึ่งสาเหตุที่ทำไมเราในเมื่อไอ้ตัวมอเตอร์มันใช้ไฟฟ้ากระแสสลับ3 เฟสทำไมเราไม่ supply กระแสสลับ3 เฟสเข้ามาเลยอันแรกก็คือจะเกิดความยุ่งยากในการ supply electricity นะครับเพราะว่าถ้า3 เฟสมันก็ต้องมี3 สายอาจจะมีสายกราวด้วยอะไรก็แล้วแต่เราก็จะ supply 1 เฟสนะครับและการที่เราเปลี่ยนเป็นกระแสไฟฟ้ากระแสตรงก่อนเนี่ยเพราะว่ามันจะง่ายในการที่เราจะปรับมันนะครับเพราะว่าไอ้ตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ยเราเรียกมันอีกอย่างหนึ่งว่า VF inverter คือ variable voltage variable frequency นะครับคือมันจะต้องสามารถปรับแรงเคลื่อนและ frequency ได้แรงความถี่ของกระแสไฟฟ้าเพราะว่าความถี่ของกระแสไฟฟ้าที่ใส่เข้ามาในมอเตอร์เนี่ยมันจะเป็นตัวกำหนดความเร็วของตัวรถไฟนะ I just said that if we use the 3-phase asynchronous models, why don't we just supply 3-phase electricity to the model? First of all, it would be rather complicated here to supply 3-phase electricity. So we just supply 1 phase and then we turn it into direct current or DC. The reason that we turn it into direct current first because it would be much easier to manage here in the what we call VVVF inverter, variable voltage, variable frequency, because we need to vary both the voltage and the frequency of the electricity that we will supply to the motor. The speed of the train will depend on the frequency that we feed into the motor. So this is the OCS or the ระบบจ่ายไฟเหนือศีรษะ This one used on the red line and the airport driving line in Thailand. The last one will have the most common method used in mass transit projects in Thailand is the third rail or ระบบจ่ายไฟแบบรางที่3 It is being used on most of the mass transit lines in Thailand except the 2 lines that I mentioned, the red line and the airport rail link. The rest of the mass transit lines in Thailand, they use a third rail system to supply the electricity to the train. Okay, the principle would be pretty much the same, but for the third rail, we pick up DC system from the third rail, 750 volt. So we don't need to convert from AC to DC as the previous one that I just mentioned. So we just draw direct DC system to the train. But anyway, we do need to convert or we use the word invert the DC back to AC for the same reason that I just mentioned because it is much easier to manage and feed the AC 3-phase to the asynchronous AC 3-phase motors. Nowadays, the trains, the railway trains, they also use like permanent magnet motors, and it's permanent magnet motor because the rest of them, the rest of the motors are not used anymore. On the yellow and pink
monorail lines, they use permanent magnet model. So this, like I said, this post was 2 years ago, but I thought it would still be interesting and is still apply even today. So I hope you enjoy that and get something. I know that almost everybody knows the principle, but I just want to show my graphic. That's all. I know that everybody knows about OCS, third level, so on and so forth. But I just want to show my graphic. I thought they're pretty neat, the model, the wheels, so on and so forth. Okay, thank you for watching for my rather short video today. Thank you and have a nice and safe days. Bye bye.